Ko Tauranga te wāhi kaha rawa atu nei te tipu huri noa i te motu katoa. Engari he tere rawa mō ngā kaupapa hanga huarahi, whakatū whare, aha atu, aha atu. Kei waho i te whare o te Kaunihera o Tauranga a Rapaera Tāwhai e tū ana, nō reira Rapaera he aha ngā whakamārama kei a koe i tēnei wā e hoa? Āe, tika tonu tāu, Scotty, ko ngā take whare, ā, te take matua i kauhautia i te rā nei, otirā i ngā, i ngā hui katoa o ngā kaikomihana, a ngā kaikomihana nei, ko ngā take whare te, te matua o ngā, o ngā kaupapa i te mea ka nui noa atu, kua nui noa atu, ā, tēnei o ngā whaitua i te hūnukutanga mai o ngā tāngata ki konei me te hiahia ki te hoko whare. Engari ko te, ko te mate kē ko Ngāi Māori tonu e raru ana i te mea e kore rā e taea te hoko i ēnei o ngā whare, ka mutu ko te utu waenga, ko te neke atu i te 800,000 tāra te utu. Heoi tērā tētahi kaupapa i puta i te rā nei, ā, e āwhina ana, e, e hia āwhina ana, ā, ki te whakatū papa kāinga ki tēnei o ngā whaitua ki ngā wāhi, ā, pēnei i a Tauriko, otirā nā wāhi pēnei, ā, i Welcome Bay nei, ā, ki te whakatū i wēnei o ngā papa kāinga, ko te hiahia kia, kia. Tuku moni, kia tuku moni te kaunihera nei ki te āwhina i wēnei o ngā whānau ki te whakatū i wēnei o ngā papakāinga. Nō reira kua whakaae te kaunihera kia tuku i te 250,000 tāra mō ngā tau e toru e haere ake nei ki te āwhina i wēnei o ngā, i te hunga e tono ana i wēnei o ngā papakāinga. Anei te kaitakawaenga Māori a Carlo Ellis. I think we've, uh, for a long time, we've seen people looking over the fence and seeing a lot of Māori land that hasn't been developed yet. Um, and this is one of the main barriers that tangata whenua brought forward and said that they have, especially with regard to the legal status of Māori land and the difficulty in getting finance. Uh, so to remove one of those barriers, we expect to see uh, it'll help some of those papakainga that have been on the cusp of developing, and we expect to see whānau being able to move into houses in due course. So It's up to us now though, we've got to get those people mobilised and make that stuff happen. Ka pai tēnā whakaaro kia kōkirihia ngā papa kāinga, engari Rapaera kotahi marama ngā kōmihana a te kāwanatanga e ngana ana ki te whakatikatika i te Kaunihera o Tauranga, kei te pēhea tā rātou mahi? Āe, he mahi nui kei mua i a rātou i tēnei wā. Ka mutu, ko ngā raruraru pēnei i ngā take whare, te hanga rori, koinei ko ngā raruraru i waihotia mai e ngā kaikaunihera o mua, i mua i te kuhutanga mai o te Minita Take Kaunihera a Nanaia Mahuta, ā, kia whakatūngia ko ēnei kaikomihana, ā, ki runga i te kaunihera nei ki te whakatika i wēnā o ngā raruraru. Nō reira, ā, i kōrero ahau ki te Heamana, ā, i te rā nei mō, mō tērā kaupapa hei tāna, ā, ahakoa te nui o te wero, ā, he 10 tau kei mua i te aroaro e tirohia ana e rātou i tēnei wā ki te whakatika i wēnei raruraru, Scotty. Mm. Te āhua nei he rautaki tā rātou, 10 tau te roa. He aha te pae roa, he aha ngā paearu o te rautaki e kōrerohia nei e rātou e ngā kōmihana nei? Āe, i tēnei wā ko te whakatika i ngā raruraru whare me ngā raru rori, koina te, te matua o, o tēnei o ngā rīpoata e whaka, e whakahaeretia nei e rātou i tēnei wā. Ā, hei te marama o Hongongoi ka mutu ngā tono, ā, ki te, ki te hanga i tēnei o ngā mahere, ki te hanga i tēnei o ngā, ā, o ngā pepa e kīia nei ko te 10 tau haere ake nei mō te whakatika ake i tēnei o ngā whaitua o Tauranga. Scotty. Tēnā koe Rapaera, e mihi atu ana ki a koe e hoa, Rapaera Tāwhai i Tauranga Moana.